local MLSU athong tamda pham thadok pi si youth of Jiribam da leiriba youth mayam sing haunaruba leitana hojik thogliba irang mara leijadraba angang ahumga konana nupi ahum phajanduna mafam marang khangnan thambiriba si pendaba phongdok jaboina ekoi candle right protest akoi ngasi pangdok jabani haiba miyoi sing asibu athobada thadok pirektaba taragadi ekoi makha tana sidagi henna kanba khongtang kaya su changjan jarakani loina na ekoi na ngasi taliba chamjaraba angang sing amadi nupi singbu thadok piu haiba sida ekoi gi paliba sarkar asina tasanada duna hojik phawba matik chaba makoi gi langala jin puthokpa ngamdaba haiba jiriba masida leibiriba administration da leibiriba haupubiba singnasu ekoi haiba miyoi sing asibu athoba matamda ekoi gi imung manung singda sinabina basu ningsingjari ekoi gi constituency asigi local MLA na mahakna kaisu ngamba leite magi power kaisu leite haina miyam mamangda utchai basi simbagi thabag asisu ekoi jam hakchunna janingda phawi karigi masagi power masana sinaba ngamdraga karigi hojik pham kolaga leimno local MLA su athong tamda pham thadok pi habsisu hajaningi